Learning Spanish. Lesson topic, living room. El salón. A living room. El sofá. A sofa. El sillón. An armchair. El sillón reclinable. A recliner. La mesa de centro. A coffee table. La mesa auxiliar. A side table. El televisor. A TV. El mando a distancia. A remote control. El mueble de TV. A TV stand. La estantería. A bookshelf. El cojín. A cushion. La manta. A throw blanket. La lámpara de pie. A floor lamp. La lámpara de techo. A ceiling light. La estantería de pared. A wall shelf. La foto. A picture. El marco. A picture frame. El cuadro. A painting. El póster. A poster. El jarrón. A vase. La planta de interior. A houseplant. La maceta. A plant pot. La vela. A candle. El portavelas. A candle holder. El reloj de pared. A wall clock. El altavoz. A speaker. La barra de sonido. A soundbar. La videoconsola. A game console. La revista. A magazine. La cesta de almacenaje. A storage basket. El mando a distancia. El portavelas. La barra de sonido. Want to remember these words forever?
Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.